Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kukite chenna jouse ipi bol a boi jing hitam ti hi mi tampi lungdonna ahi ding jong katahsan in, chule ichenna ho hi tua hi ivetna hile muntin lhangtin a hi boina ngen jingse ahitan, Israel a cheng ho hitahen, ahiloule Bangladesh a cheng ho hitahen, India a cheng ho hitahen, Burma a cheng ho hitale, ichenna jouseuva hi tuletua hi boinan ilonkhum ahin, Kuki chate hiche boina ho jouse a hi kium sohkei ahin, hinge lungkham thei set chule lungdon theina set ahin, mi khenkhat hin aphalou langa ikilah uvin, lungneona a jong inei gam tauvin, ahinla tunia kahin seidoh nom chu ahile, kanam mipite ho, hichea hi lungneona ding imacha aumpoi. Pathen in ilhendoh, eiho nam jong hi Pathen lhendoh nam khat ahin, hijeh a chu kum ijat ham khat ipu ipa khanga kona hi inam hi ana chavai ahin, ana chavai tile hen, mi khutnoi ngena ina umna ho ngen hi ana kija ahin, i history u ho jong hi ivetna hile, ipu ipateu hi koima thunoiya ana um nompoi ti ahin, ahinla tuni chan geiya hi eiho hin administration ina kisemdoh thei pouvin, administration kisemdohna dinga jong hi khat in pan ahin lah ahile, abana ihin pan kit uvin, achom chom organization chom chom ihin sem uvin ahile, tuni chan geiya hi Kukite eilamkai thei, ahilouvaile Kukite hoitah a kong hin tol thei nampi a dinga, nampi a dinga kong tol thei hi kium behseh lou ahin. Hijeh a hi Pathen in tu chunga vang hi Kukite hi kateldoh khat nahiuve, kisudih tauvin tia hi eikouna joh ahi ti hi ikihet them diuva akiseidoh nomin, thil chu sun aum le jan aumin, akipatna aum ahile achaina aume ti tobanga chu Kuki chate jong apha ium uvaile ase jong chu um tei ding ahi. Ahinla hiche ho jouse kisuhtup theina dinga chu tu chunga hi Pathen in phat ipeh u ahitan, hijeh a chu aphalou ho se vang hi suhmanga hung um ding ahin, ahinla aphalai ho sen vang kipumkhatna le Kuki chate dindoh theina ding lampi khat vang kolni hung soh ding ahitai ti hi iga het theina diuva ihin seiu ahin, Israel gam lang hi gasei leu hen, Israel gam hi masang laiya chu Kuki chate hiche lai mun ho sea hi ichen u ahin, ahinla tua Israel a cheng ho khu ahile, eiho jong hi Manmasi chate ihiuve tia chu Manmasi ho chenna gama cheuva Israel gam sunga hi gacheng u ahin, ahinla tunia iboi, iha boina pen u hi gave leu hen, Manipur gam ahin, India gam, aban le hiche Chittagong kitina Bangladesh gam ahin, Burma Sagaing region ahin, ahilouva ahile mun jat chom chom Burma gam sung jouse boi ahin. Hiche ho sea hi Kuki chate kicheng sohkei ahin, Mizoram hon vang state akimu tauvin, state akimu jeh uva chu amaho bou hi boi talou ahin, amaho jong hi Kuki ahiuvin. Ahinla state ahin mu ding phat uva chu amaho hin Kuki chu Mizo a ana khel uva ahile, hita chu amaho hi achoma umdoh ahitan. Ahinla tuletua iboinau Manipur gam sung ahin, Burma gam sung ahin, Bangladesh gam sung ahin, hiche lai mun ho aboina ho hi gave leu hen, Kuki chate ichennau hi aneo them ahipoi. Manipur te ijat ham khat na hi len ahin, hijeh a chu hiche lai boina ho hin Kuki chate chenna ho jouse hi atohkha ahi ti hi ihetthemna diuva isei u ahin. Ahinla, tua ichenna ho hi Manipur gamsung hitahtah, ahilouva ahile Burma gamsung hitahtah, Bangladesh gamsung hijongle, hiche ho jouse a hi eihon state jengcha jong kimu lou, administration kiti mong mong hi kinei lou ahi. Alhangpi a iga nei thei u chu Manipur gamsung ahin, Manipur gamsunga hi state vang chu inei pouve. Hijongle district jat jat hi ihin nei tauvin. Ahinla i district sung uva jong hi avaihom ho, alen ho hi kol le vai ahilouva ahile ihsan ho pang kit u ahin. Hijeh a chu tu chunga vang hi Pathen in Kuki chate thakhat in nacheng khom uvin, thakhat in nane khom thei uvin, ahile ipi bola administration nanei thei lou ham ti ahi. Tu chunga hi administration inei theina ding uva hi ahoilai chu hijongle hiche Chittagong lang gasei jongle hen Chittagong lang hon jong tu le tu a hi state adel u ahin. Burma gamsunga vang hi Sagaing region hi Kuki chate control na mun khat beh um le ti ahi pan kila ahin. Aban le hiche lang side na jong hi pan kila ahin. Ahinla hiche lang side hi Chin state ahi jeh a hi Chin ho i unau toh ihung kisuboi ho vang hi dih akisa jep poi. Ahinla tu le tu a vang hi KNA B ho hin PDF ho toh kitho a, hiche lang ho a hi, tua hi itiham khat na Burma gamsunga hi state ahung kihop ma ahilouva ahile democracy a ahung um kha ahi jongle Kuki chaten a, Kuki chate a dinga jong phatchomna khat, mun phabep pi khat hi eiho lamkai theina dinga aum theina ding ti ahi nasatah a amahon jong pan ala u ahin, chule Manipur gamsunga jong hi gave leu hen eihon jong state hitahtah, UT hitahtah, nipeh popo uva ahile administration toh nipeh tha diu ahi. Administration tilou chu kinom lou ding ahi, tua hi ihsan ho noiya kium talou ding ahi ti hi eihon jong ithum u ahin, ithum ho chu gave leu hen amun amun a hi tua hi eihon jong administration apoimo dan ahilouva ahile administration bei a hi Kuki chate kilamkai dan hi hung hahsa ding ahi ti hi ihin hetdoh u ahitan. Hijeh a chu Pathen henga hi hathum a ithum diu, Manipur gamsung jenga jong hi Centre Government in boundary isempeh a separate ibol u ahitan, administration bou hi imu lou u ahin, hijeh a chu ahithei ahile administration hi semdohna dinga hi hagotna ikigot diu ahi ti jong hi kaga seidoh nomin, masang lai ipu ipate khang lai ga nung vet leu hen, hiche lai a hi gave leu chun ipu ipaten British te jong hi administration, nangho thunoiya kaum nom pouve, keiho le keiho kivaipoh ding kahiuve ti ahi British gal jong ana bol uva, Kuki Anglo War gal ana sat uva, kum thum jen hita chun nasatah a British ho toh ana kidou ahin, hiche lai a hi thina ho jong hi tulai a missile ho tobang ahilouva ahile nuclear ho tobang a hi kingai ahin. Ahinla ipu ipaten thingtum songtum chemcha ho mangcha pouva, hita chu British thina choi ho hi ana dou ahin. Hita ana dou uva jong hi genthei tah a ana pang uva, amahon jong hita kichat um tahtah, thalhoi tahtah choi ho jong ana dou ngam u ahin. Hiche keu chu hilouvin, hiche lang side na hi gave kit leu chun hichea hi Indian Prime Minister nu aman jong Kuki chate eihin vil lhah u ahin. Ahinla tu chunga hi min ima isah lou dandan u, Indian PM Modi in jong vetkham jong isah lou ahin. Amit Shah ahunga jong chu eiho, amasa a vang chu eiho gamsung jong ahin chon nai, ahinla ahung kit pa a chu eiho gamsung hi vote thumna kham jenga jong hi aneilou ahin, ti chu Manipur gamsunga hi campaign dinga hi hung ahin, vote khehna ding chungchang ho seitoh ding ahilou vaile, keiho vote neipeuvin tia hi thusei a hung ahin, ahinla hiche ahungna a jong hi eisan ho gambou a hi ana thum a, hitia chu eiho gam hi ahin chot jong ahin chot lou ahin, ahoti ahile chun center in jong limsah kham isah pouve, ahilou vaile i vote nu jong hi sim kham asa pouve ti hi ahin. Ipi jeh a tuni a hi, hiche tobanga hi min imu neo hitam, masanga ipu ipa khanga British ana sat nauva, Indian Prime Minister nasan in jong Kuki chate hibanga hi ana ngailutna ahilou vaile vetkham ahin sah a, tu chunga hi ipi bola vetkham isah lou ham ti ahile, hiche hi eiho administration dihlou jeh ahi. Aban le eiho le eiho ikitoh theilou jeh uva jong hi koiman imacha igel lou ahi. Tuni a jong hi gaveuvin kanam mite ho, volunteer kisem uvin, igam inam huh dinga jong hi civil mi ho panna a pan ilauvin volunteer ikisem uvin. Hiche volunteer isem uva jong hi a group jat jat iga phut kit uvin, amin kibang lou ngen ihin sem kit uvin, abon uva hi training bolsoh kei ahiuvin, a training u vang chu hung kibang lou maithei ahi, ahinla amin u jong kibang lou ahin, iti ham khat na boina ahung um teng le volunteer khat le volunteer khat ahung kiboi ahi jongle, hiche chu keiho party ahi, hiche chu keiho party ahi ti ahi. Party jeh a jong hi kinahna hung um ji ahin. Ani ni a chu akoi party chu hijongle, VV ahiuve, volunteer ho ahiuve ti ahi. Ngaithemna kinei kit lou ahin. Hijeh a jong hi masanga pat a kana sei, unified command khat hi kisemdoh lou uva ahile, ithal u hin imelma ho bou hi, imelma ho lang bou hi ahin ngat lou ding ahi. Phat khat le eiho lang jeng jong hi ahin ngat thei ahi ti a kana seina chu hiche tup le doi a chu kana sei ahin, ahinla tuni chan gei a hi unified command semdohna dinga panla hi inom tapouvin. Amasa a chu Kuki Inpi in pan ahin la in, ahinla neokhat ahin bolkhel le mi tampin pumdem a idem phat uva amaho jong athaseu ham ahilou vaile, tua hi pan alau ham ti jong kihe kit talou hitai, thip mang jel kit ahitan, ahithei ahile kanam mite ho panlau hitin, unified command hi hahsa jongle sepdohna ding tei a hi pan ilah jing u ngai ahi. Huchi teng le, Indian Prime Minister hintin, ahilou vaile British te hijongle, jana khat vang ihin nei diu, ngainatna khat vang ihin nei diu, amahon jong eiho hi ihin ngaisah diu ahi ti jong hi kiseidoh nomin, hijeh a chu kanam mite ho ikilhada lou diu ahi. Mihem hina a chu koima perfect kium lou ahi. Abulhing soh kei kium lou ahi. Khatvei lamlhang ilho lou va ahile chun kilimdoh thei lou ahin, hijeh a chu khatvei i fail ahi jongle avel avel a tup ding ahi. Hiche lekha sim hon ihet diu ahin, success hin mu ho hin khatvei abolna a, ahilou le khatvei atupna a hi success pai jing ahi ti hi kihelou ahi. Scientist hon jong thil khat khu a proof na dinga khu test abol teng ule, asang aja a test abol jou teng le bou success hung hi ji ahin, ahinla hiche i success na diuva chu eihon jong test ibol jing uva, achang le henge khat le khat kikah a chu boina um ding mong ahi, kiboi ding ahi, phatna dinga kiboi ding ahi, ahinla kikhenna dinga kiboi lou ding ahi ti vang hi kaseidoh nomin, avel avel a tup leu hen Unified Command jong hi bailam tah a hin semdoh jing mai thei u ahin, ahinla itup lou uva ahile vang chu hiche jong hi ihin semdoh vah lou diu ahi. Hiche vai point thum kahin pe in, ahithei ahile hiche neocha gasei u hitin. i geldoh diuva pha ti ahin, bol dinga pha jong ahin. Hijeh a chu point khatna a hi ahile, lamkai pha, lamkai kitup i neilou jeh u ahi ti hi mi jousen jong i pom soh kei diu ka tahsan in, lamkai pha, lamkai kitup kiti hi atheng tah a sei dinga chu, ama tua i lamkai ho, ahilou vaile mun jat chom chom a vaihom ho hi apha pouvin, amaho hi akitup pouve tina ahipoi, ahinla lunggel, mipi lunggel hethem mi, tribe jat chom chom hita ta, phung le chang jat chom chom hita jongle, mipi lunggel hethem thei, mipin itobanga lunghanna nei jongle, hiche ho jouse sudam thei lamkai chu i nei nailou ahi. Hiche ho i neilou jeh uva hi i nam sung uva administration kiti hi kisemdoh theilou ahin, chule eiho hi a point nina hi gave leu chun phung le chang kikhente ihiuvin, phung le chang a kikhente ihiuvin, hijeh a chu mi khat le khat ahung kinah ahile, ama chu koi mi ham, koi phung ho ham, kihol pai a, aphung achang in thutanna hung kisem pai ahilou vaile, boina aum ahile, aphung achang koi ham, ama chu koite ham, ama chu asopi koi tobang ham, kihol pai ahi. Hita chu phung le chang a kikhente ihina ho jong hi, ahithei ahile, i kitoh theina diuva hi, phung le chang jong hi pailha phot u hitin, i gal nei lai u ahijeh a hi, phung le chang dalha phot u hitin. Hichea hi Kuki ahi, ama jong hi kei nation khat a hung jao kha ahi i tiuva ahile, hiche chu i nation dungjuia, nam khat, thisan khat ihinauva chu pankhomna ding joh hi i ngaito ji diu ahi. Khuti louva, khat le khat ahung kiboi le, ama chu koite ham, ama chu koi phungte ham ti ahi, phung le chang i ngainat val jeh uva hi, eiho i nam sung u hi khangtou theilou ahi ti hi, anina i ga seidoh nom kit u ahin, athumna a hi ahile, melma ho chunga, melma ho chung sanga i sopi chunga hat ngen ti ahin, hiche ka ga seilona pen chu ahile, i melma ho hi i ati le ka suminse thei in, ahilou vai ka jou thei in, i ati le ka melma ho chunga hi ka kal thei dem ti ngaito sanga hi, ei le ei, ahilou vai le i sopi khat, i thisan kibahpi, i nam kibahpi khat chung joh a hi i hat jo jiuvin. Hijeh a hi i nam u khangtou theilou ahi. Hinge ipi bola chu na sopi, na u, na nao chunga chu na hat thei ham i ti ahile, na sopi, na u, na nao chu hoitah a na hetchet ahin, alhahsamna ipi ham, ahatna ipi ham, ahilou vai le ama hi hitin bol leng jou nge ti chu hoitah a na hetchet ahijeh a chu na hat jo ji ahi. Hiche tobanga chu phat masa a jong kana sei jing ahin, ahithei ahile ka nam mipite hon, nam sepai ho jong nahiuvin, i panna mun ho, i khosah dan ho, hiche ho hi internet a so mo bol da dau te, video hihen, lim hijongle, kapdoh u hitin, bol bol pou te, ti a jong hi kana sei ahin. Tua jong hi ka kapdoh in imacha ati poi nati mai thei u ahi, ahinla i melma ho hin nasatah a plan agot uva, hoilai a hi pan kala a, hoilai a hi iti bol leng, hichea hi ka success thei dem ti a hi plan agon jing u ahin, hijeh a chu ka nam mite ho ching thei u hitin, na sopi chunga na hat banga chu, na sopi chunga na hat theina chu thil ijakai, ahatna jong na het, alhahsamna jong na het, ahilou vai le achon dan, akhan dan ijakai na het jeh a chu na sopi chunga na hat thei ahin. Hiche tobanga chu i melma hon jong, eiho hi i khosah dan ho, i kimanchah dan ho, hoitah a ahin het teng ule, eiho sanga ahung hat johna diu lampi ahung um thei ti hi ahin, hijeh a chu ahithei ahile ka nam mipite ho, eiho khat le khat kikah a hi i setnau hitah tah, ahilou le i minsetnau hihen, i bolkhelnau hijongle hiche ho hi Tu le tua vang hi i kilekhu soh kei diu, i kiselkhu soh kei diu, ahinla i melma ho chunga vang hi ahithei chana pan i lah uva, i melma ho jo theina dinga hi ahat pen, alen pen, aneo pen, ahatmo pen chan geiya hi i pankhom lou uva ahile, lolhinna hi i masang uva hung um lou ding ahi ti vang hi ka seidoh nom in, ahithei ahile, ka nam mite ho, chule lamkai ho, ka hin tep nomna pen chu ahile, Pathen le nam mina vang hi sum hol ahilouleh sum neh ti ho vang hi bol da leu hen, i nampi damthei intin, Pathen in i gamsung, i nampi phatthei ahin boh tei ding ahi ti vang hi achaina a ka ga sei nom ahi. Aban le tunia hung kisei jong chu i het soh keu ahin, Phaileng Mollang kithopina bol u hitin, hichea jong hi i pan thei chan in pang u hite. Phaileng Mollang hi Kuki Inpi jong hoitah a kiform doh nailou ahin, KSO jong hi um talou ahin, aban le houbung jeng jong hi um talou, khosung vengsung jong hi chendan hahsa mong mong ahitan, hijeh a chu tua hi Sadar Hills langa CoTU hon jong pan nasatah a lah uva, Phaileng Mol area kolkom hon jong society khat asemdoh uva, hiche dung amaho panlahna jal a hi kho aban bana semdoh a chalbe ding ti ahi. Mi neo khat khat, agaljam ho pasal sese hi, athunun jat jat hi akoulut uva tua hi pan alah laitah u ahin, ahithei ahile amaho jong alolhin uva, i gamsung u inchi khat jeng jong hi i melma hon alah theilouna dinga hi eihon jong panpina i nei thei sun u, ahilou ahile eihon jong pan i lahna thei sun u chu hiche hi ahin, hoilai gam a um jongle chun nangin jong hichea hi pan nahin lah ahile chun Phaileng Mol a i gam i nam huhdohna dinga pan nalah e ti theina khat ahi jeh a chu hichea hi pan la soh kei u hite ti a jong chu avel a kahin tep nom ahin, account number ahin, GPay number ahin, aban le barcode ahin, hiche QR code ahin, hiche ho jong ahung kikoi in, ahithei ahile number a nameh lut theilou ahi jongle hiche QR code scan bol in lang, video post bol phot in lang, scan bol in lang, hita chu nathot jeng thei ahi ti ahin, aban le nathot jou teng le screenshot bol in lang, hiche number a hi WhatsApp ana bol in ti jong chu hung kiseidoh nom in, namin ho nasei lou uva ahile min list update ahung kibol teng le namin u hung jao khalou maithei ahin, hijeh a chu ahithei ahile hichea pan la jousen i min u toh i thilpehna a sum jat ho chu WhatsApp ma i bol tei diu ahi ti chu avel a kahin tepdoh nom ahin, phat masa, project masa a chu hichea collection in abolnauva hi K Tungnung hi asang pen ahin, ahinla tua project tua hi jan in jou jep ma chu kisei pan ahin, ahinla mi 10,000 val in i ve tauvin, mi 10,000 val in i ngailha soh kei tauvin, ahinla tuni hi tuchan geiya vang hi panla hi mi 27 bep ahi nalai ti ahin, mi 27 lah a jong hi ahatoh pen hi tu le tu a hi Seikholen Lenthang, ama hin 2000 atoh in, aban le hichea hi Helam Hangsing, ama in jong 2000 ahin toh in, tu le tu a tam pen vang hi hiche Thanglenmang Kipgen Koite Lamka, ama hi ahi nalai in, hijeh a chu hichea project masa a ahin toh atam pen sanga hi tu chunga i project bolnauva ahin toh tamjo dinga jong hi kitepna i nei kit uvin, ahithei ahile mi 10,000 val in avet ta ahile phat masa chu mi 348 bouvin pan kila ahin, ahithei ahile tu chunga hi alhom pen a mi 1000 beh in pan la go hitin, hoitah a i nampi hung khantou theina ding, ahilou ahile i melma hon inchi khat jeng jong i gamsung ahin lahpeh theilouna dinga hi eihon jong i neisun u le i bol thei chan uva pan ilah soh kei diu ahi ti chu achaina a ka nam mipite ho kahin tep nom kit na hiuvin, tuni a hi Kuki chate chenna jouse aboi tan, lungneo ding ahipoi. Kuki chate chenna jouse hi Pathen in kouna ihin bol u ahin, hichea hi ahithei ahile phung le changa kidem ho pailhah u hitin, inampi melsetna ding ho joh hi sel u hitin, inampi choisanna ding joh a hi pangkhom u hitin, ithao je soh kei u hite, jekhom soh kei u hite ti chu achaina a kahin tep nom na hiuvin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.